Барнаулти паллӑ блогер Шупашкар пирки каласа парать. Ҫакӑ вӗсем ҫемйипе Чӑваш Ен тӗп хулине пурӑнма куҫнипе ҫыхӑннӑ. Шурӑ Шупашкар паянхи ҫамрӑксен куҫӗпе тата интернет уҫлӑхӗнче мӗнлерех? Евгений Грачев каласа парать. Дарьяна Шупашкарта чи малтанах вӑрӑм тунасем пач пулманни тӗлӗнтернӗ. Унтан хӑй пулни ытти хуласенчен уйӑрса тӑракан пулӑмсене татах асӑрханӑ вӑл. Ҫулталӑк пурӑннӑ хыҫҫӑн Шупашкар питӗ таса пулнине палӑртаҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремре, кӳлемӗш хӗрринче уҫӑлса ҫӳреме юратаҫҫӗ вӗсем. Урамра час-часах чӑваш орнаментне вырнаҫтарнине ырлаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хули пирки пуҫласа вӗсем кунти хваттерӗнче юсав пуҫласан каласа пама тытӑннӑ. Хӑйӗн блогне вара Дарья 4 ҫул каялла ҫул ҫӳреврен ертсе пыма пуҫланӑ. Светает здесь супер рано. В июне светало в 2:30. То есть 2:30 это вообще глубокая ночь. Уже начинает светать. В 3 уже прям светло. Все, утро, привет, 3 часа. Я не знаю, что-то напутано с часовыми поясами, но чебоксары точно живут не в своем времени. Шупашкар пирки ӳкернӗ видеосене интернет уҫлӑхӗнче куракансем хавхаланса йышӑнаҫҫӗ. Теприсем вара пирӗн хулара тата ӑҫта кайса курмалли, мӗн интересли пурри пирки те сӗнӳсем параҫҫӗ. Дарья мӑшӑрӗ Дима каланӑ тӑрӑх, Шупашкара куҫсан ҫӑмӑлах пулман. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ ҫӗрте вырнаҫмалла, хваттер юсамалла пулнӑ. Анчах Шупашкар тавралӑхӗпе киленме вӑхӑт тупнах вӗсем. Ҫут ҫанталӑк ҫеҫ мар, тӗрлӗ тытӑм ӗҫӗ те урӑхларах-мӗн кунта. Дарьяна калӑпӑр, хӑш больницӑра сипленессине суйлама май пурри килӗшет. Ҫӗпӗртен килнӗскерсене кунти хаксем йӳнӗрех пулни те савӑнтарать. Димӑпа Дарьяна блог ертсе пынипе хӑш чухне урамра ҫынсем палласа та илеҫҫӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Евгений Грачев, Игорь Зверев.